Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца и къамел дийриг ву Дауд. Тахана Асвал олуш долчу герзах лаьцна йоццу обзор йийр ю вай. ХӀара вайна ма-хаъара, чӀогӀа вайна дукха дезаш герз ду, тоха ца хаахь, тухучара чӀогӀа ма туху яра. ТӀаккха гӀазкхи Warface чохь чӀогӀа дорогой удовольствие ду-кх вай, и ю-кх вай. Навсегда эцалуш дац, и ду со ала гӀертарг. ХӀинца вай гӀазкхи Warface чохь дац, бакъдерг аьлча, хӀинца вай евро Warface чохь ду, хӀара Асвал суна левел хьалаелла аьлла, лелла ю ворхӀ ден. ХӀинца муха кхета хьовсур ду вай, хӀокхунах лаьцна дуьйцур ду-кх вай, вайна хуург. Иштта ша вид цхьа бандитский олий цунах, кхоьссина дӀаяхийча лаьттахь къаьстар йоцуш вид йолуш ю хӀара. Ӏаьржа бос болуш, беснеш-м хьайна луъучу кепара бийр хир бара хьуна. ТӀаккха урон 81 байна яц, 15 дальность ю. Шайн вукху муха эр дара, собрат вац хьуна, винторез снайперский, цунга хьаьжча, кхин юкъахь разница йоцуш, цхьатерра вид ю гӀаьршина, единственное, вукхунна цхьа бос кхечу кепара хилар доцург. Бос кхечу кепара бу, тӀаккха урон винторези, конечно, 200 ю, хӀокхунна-м 70 байна ма яций. Тухучара винторез санна тухара, бакъдерг аьлча. Хьо сехьа волуш, тӀаккха аьлла, хьетта вогӀуьйту, короче. Винторез оьшуш яц цхьацца болчарна-м, хӀара Асвал хилчахьана. ХӀинца хӀара муха кхета, тоьхчахьана чӀогӀа дика хууш ду. ХӀинца цхьа жимма аьтту агӀор иштта хьаледайо-кх. Иштта гайча хуьлий, иштта хьаледайо-кх. Раз хьаледайо отдача. Но цхьа хӀума ду. Ахьа хӀунца макрос лелайой. Ой, ма чӀогӀа герз ду. Евро Warface чохь вай хиларе терра, хьоме доттагӀий, вай юкъайовларш дукха хӀумаш яц, хӀокхахь ерш саццаш юкъаяха еза, тӀаккха вай ловзор ду цхьа жимма. Кхин хӀокхунах тӀетоьхна дӀадаккха шу цецдохуш, суна хӀумма ала хуур дац. Погнали, эр ду-кх вай, как говорится, на пабг. Так, хӀокху карти тӀехь ду-кх вай хӀинца. Наугад карта хезна. Будем ждать, пока кто-то нам не попадётся, бохуш. ХӀинца гӀазкхи маттахь хьуна цӀе муха яр дага ца догӀу суна. Оп, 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 оп. Bringt sie zum Stützpunkt zurück. Ма кара баьхкинера суна уьш, ма кара баьхкинера суна уьш. Эй. Ас цигахь дика реагировать ца дира. Ловкость рук Ӏалий ма чӀогӀа еза хӀокху Warface тӀехь. ХӀинца ахь цхьа стаг дуьхьал кхечча, резко паниковать дина, я цхьаъ ца вуьйш, я шиъ ца вуьйш. Короче, и того цхьаъ а ца вуьйш. Хийла моменташ хуьлу. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Ийши тхо. Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. ХӀара хӀун карта ду? ХӀокху хьалхара карти тӀехь 2,5 йолуш чуваьллера со, хьоме доттагӀий. Цундела юха подход еш ду вай. ХӀара игра Евро Warface масийтта маттехь ду хӀара, суна хиъна дан тарло ду. ХӀинца немецкий матте даьккхина ас. Немецкий мотт интересный хета суна. Ой. Доцург дийцира. Bringt ihn zum Stützpunkt zurück. Sprengkopf verloren. Der Sprengkopf wurde zum Stützpunkt zurückgebracht. Вала, вала, со ресет ве, со ресет ве. Ма дукха вала. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Выиграть футбол. Erobert den feindlichen Sprengkopf und bringt ihn zu unserem Stützpunkt zurück. Runde beginnt. Хьажал лакха кранч йолуш, лекха тӀулгаш токхуш, цхьана карьери чохь ду тхо миччахь делахь. Ну, суна гӀазкхи Warface чохь гина дацара, хӀара бакъдерг аьлча. Суна хӀокху чохь цуьнан цӀе гинехь хӀун ю ца хаьа цу чохь. ХӀокхахь цкъа велча юха денлуш ца хилла. Хьалха санна чу ца уьдуш ловзо. ХӀокхахь цхьаъ вахьа ма вилли цо. Молодец. Евро Warface чохь болу мел лакхара звани йолчеран цхьа опыт яц, чем гӀазкхи игра дуй цу чохь. Sprengkopf gesichert. Цу чохь болчеран санна яц. Цхьа тӀах аьлла ца ловзу дуй. Шаьш болччохь дӀахӀитта, меттах ца бовлуш. Короче. Опа, декъа вахьа ма дийшина. Mission erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Хьажа, снайпер. Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. Runde beginnt. Меддин на таран чу ван, урс вахьаш ван. Бакъдерг аьлча, хӀокхахь вахьа ца вахьа хӀума а дац, хир рискованный хӀума а доцуш, меттах ара бакъдерг. Цунна дуьхьал хьатоха хуур дацара. Ма гӀо кхоьссеш и дым, кхоссай. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Вай боху результат. Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. Runde beginnt. Арахуш верг мила ву те вана? Са арахуьйсу. Шайн итте, шайн английский мотт балахь, цхьа мотт буьйцуш лоруш. Вайн цара хӀун дуьйцу ца хаьа, вай цаьрца бала а бац. ТӀаккха вай хӀун дийр ду, хӀокху нах ву. Царна оьгӀаз ца дахана вай. Дар делла-кх вай. Ой, мила вара? Сайниг ву. Во. Sprengkopf gesichert. Карара граната а эцна. Ӏаш ву-кх. Цхьаъ дийна висина. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. Runde beginnt. Аша тидам бина и кӀентий хӀокхунна глушитель. Муха ой. Цо доккха плюс ма до ас валлин. Шуметь ца дойту цо, цуьнга отдача яц. Иза ца хуьлу. Ана дым кхоьссина, снагӀа лело. А гучувала. Вай, хӀокху декъе ван ма дихкина. Уьш хьа а байина. ТӀаккха хьаьвзина хӀара шуьйций берш. Молодцы. Sprengkopf gesichert. Аномалия ю бохуш, цхьа хӀума язъеш бу уьш цигахь. Так, снайпер ву тӀехьара виснарг вуй. Пинг гой шуна сан кхоъ? Ведар яц и? ТӀехь ву моьтту суна, вац. Шо къора дӀа а уьдуш, значит, цигахь ца нагӀу. Sprengkopf verloren. Feindliches Team eliminiert. Die Runde geht an uns. И до Angel of Death аьлларг вац, первый лаьтташ. И волларг уже Runde beginnt. ШозлагӀа гуш ву со. Ма вейталахь, хьабана. Хьавал. Уходи. чу бевлла хӀинца. ХӀинца интересный хир ду шуна. ХӀинца игра интересный хир ду. Sprengkopf gesichert. Дуьхьал кӀезиг болуш. Ой. Интересно, муха хуьлу елхоза. О, хьаяьхна. Sprengkopf verloren. Wurde zum Stützpunkt zurückgebracht. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. А, жим хьакхъелла. Мила кхоржур дара? Кхин цхьа ловза. Левел хьалаелла аьлла, кхин цхьа дон луш ю суна хьоме доттагӀий. Шу тешша долуш дӀайоьллур ю вай. Ого, MX4 Шторм. О, кхаа денна елла маьцу. Пока и ца етто. Давай, потащи, ребята, ребята, потащите. Ага, и кикнут вагӀерш, хӀокху собаре. Собар доцу стаг. ТӀаьхьарий висина тхоьца. Маситтан дуьхьал ма ловза боху. Иза кхечо веш ву. Так. ТӀагӀур яц вай голос. Оставим его. Дика тасавелла волуш ву. Ага, ага, вот, о, Кхин а ваьккхина кӀант. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Муха ца лецна? Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. Хьалхара меттиг беза, доттагӀий, хьалхара меттиг. Чу довда, хьавел снайпер хӀокхе. Хьуна гӀаза хетара хӀокхе, воху. Нохчийчо ларъеш йолу позици хьаяккха ма гӀерта. Опасно дона. О, волуш ва вуй хӀокху цхьаъ а. Лер вац. Цигахь. Позици хир волуш цхьаъ ву хьуна хьажалахь. Всё чисто. И мы идём в атаку, штурм. Так. А, эц. Sprengkopf gesichert. ТӀаьхьаведа вовшах схьа а ван. Вот так. Хьалхара меттиг вайгахь ма бу. Sprengkopf gesichert. Runde erfolgreich. Erobert den Sprengkopf im feindlichen Stützpunkt und bringt ihn zu unserem zurück. Вайн тӀаьхьаваьлла вогӀуш верг вийна тӀехь иккхича, о, невезение хилийта. Иштта лодорш северехь цхьанхьа духац. Меттехь дукха доцург. Муха хеташ. О! ЧӀогӀа дарвина хилира аса. Базехь лаьтташ болчарна дов мед гуш вац, ваций? Как обычно, цхьаъ латта везаш ма вай, а? ДӀахӀитта яйиш. Давайте, хьовсал шайн юкъара, юха нохчий дӀаваьлча муха. 2-1 ю счёт. Асвал етташ болу кӀентий юкъара дӀабевлла царна. Делла, асвал лай. Sprengkopf gesichert. Цунах лаьцна кхин хӀун эр дара, хьоме доттагӀий? Шайн дерриг аша комментарийшкахь эр ду-кх шайна иштта муха хета дӀаса. Тоха хуучун герз ша дерриге а ду дика. Ловкость рук гуй цун. Цхьа вула а велла, со санна иштта цхьа дуьхьал стаг хьоьжуш лаьтташ. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Резкий движение ша шарз дика ца хуьлу. Erobert den feindlichen Sprengkopf und bringt ihn zu unserem Stützpunkt zurück. Хьалхара меттиг хьабаьккхинарг аса хӀинца тӀаьхьа вуьтур ву. Юккъера назма ма олуш, ловза ма оьза. Хьаяйтал, хьаяйтал, о, молодец. Со теш вара ахь граната йойтур ю аьлла. Мед хӀуп цо лаьхьа юккъа. ШозлагӀа цхьана метте ма гӀо. Гучу ца волу? Вийна моьтту. Sprengkopf gesichert. Гучу вер волу шун ца лер. Так, яу. Mission erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Пинг гӀовсуш со хӀума доццу. Verteidigt den Sprengkopf. Алла, ма усилить дина ас, да? Короче, асвал ечу ду кхо, хӀинца вай ларе дезаш ду, кадыш. Меттехь позици лаьцна, хӀара хӀода ларе ю кхо. И цӀа агӀорахь вайнаш болуш бу. Хотя до агӀорахь бар бан. Ну, тӀаккха со движущий сила боху рухс. Вар веца вуьйш, тӀаккха. Маса стаг ву цу дийна? Так, хьожалан. Засада хир бу. Бац. Оккха, шайн базехь болуш декъе ван ма дийкина вар. Здесь тоже всё чисто. Вон, меш вон это, о. Ва. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Verteidigt den Sprengkopf. Да. Алар меттиг хьабаьхка вайгара, тӀаккха вай штурм ян еза. Ма! Всё, вар саци. Дика ду тӀаккха, хьоме доттагӀий, хӀокху карти тӀехь ловзар цхьа жимма сацадо вай, хӀинца вай склад чу дахана, склад чу вай бой дӀаерзор ю. Цхьа суна сайна хуьлий хӀинца гой хьуна, со хӀокху чуьра ара волуш ву, суна чам бац, гӀоч аьлла, мозга ломаш, гӀоч аьлла, да. ХӀун олу цунах, уьш яхь со ара ца волуш, всё равно чам ца хуьлу суна, да. Feindliches Team eliminiert. Делахь ара валам волу со. Ма дуьйр ду, даимна нис ма ца лой, сан вообще нис ца лой. ХӀинца прицеливание тухучу хенахь дац. Юккъахь йолу и прицел отдача, короче, цхьа жимма прикрыть еш, юха дула хьалаяр бахьана долуш. Иштта хетара. Урон жимма дика елахьара, мах бацара хьуна. Ас валле. 68 бан яц хьуна урон, тӀаккха 14 метров дальности аьлла ду. ТӀаккха темп стрельбы 850 яра хьуна, 650 иштта яра. Короче, шайн вукху винторез яц, цул а дукха тӀаьхьа юьйш яц. Зажима тоьхча, короче, яде хьал йоьду. Иштта, иза хьайш. Дукха яхь ца йо аса хӀара видео, хьоме доттагӀий, кхин баш вай чӀогӀа корматаллаш йоцуш дацахь. Асвалах лаьцна яккха лерина йолу видео иштта яра. Шуна хьовсарна баркалла, Дала мукъ лахь гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошкахь. Ассаламу Ӏалайкум.